Бэйэм Бүлүүттэн төрүттээхпин. Уус устар үбүс күнүгэр 1992 сыллаахха төрөөбүтүм. Там бииргэ төрөөбүттэрим убайдаахпын, эдьиийдээхпин. Онно ийэм аҕам илиитинэн улааттаҕым. Спортка оҕо эрдэхпиттэн дьарыктанам. Бастакы тренерим Петр Афанасьевич Соловьев. Киниэхэ иитиллэн дьарыктаммытым. Онно тустуу диэн смыслын кини биэрбитэ. Мин билигин көҥүл тустууттан туораабытым диэн бэйэм семьялаахпын, икки оҕолоохпун, дьоммун иһин биир иитиэхпин аһатыахпын наада. Ол тустуук диэн кини туох профессиональный күҥҥэ 200 дьарыгын оҥорор дьарык буолуохтаах. Миэхэ, например, оннук биримэ суох. Миэхэ улахан мотивацияны хасааги биэрэрэ диэн мин дьиэ кэргэним, мин бэйэм эрэ туспар киирсибэппин, мин бу кэргэним оҕолорум улаатан бараннар миигин аҕалара маннык ситиспитэ маннык кэпсииллэрин курдугуттан историялаах буолар. Тимиринэн үлэлээн ити техниката мөлтүүр, бытаарар диэн мин санаабар олох сыһа дьаһанабын. Мин, например, ыламмын мээнэ тимирдээспэппин. Тустууга бассар движениелардаах биир упражнениелар баалар буолар. Тимирдээһин кэннэ кыратык биир оторбокко оҥоруоххун наада, растягиваниелыаххын наада, биир скоростка маннык ускорениелары оҥортуоххун наада. Оччоҕуна эн тугун техникан, эн имигэһин тугун сүппэт. Санар халыйар күүстээх утарсааччы буолар. Кини биир лидер тоҕон кэлэ. Аска үчүгэй качествота кини трудолюбивый, олох фанат. Маны оҥоробун диэтэҕинэ до конца оҥорор киһи. Инникибин көрөр буоллаххына онтон бастатан туран мин оҕолорбун кэскиллээх инникилээх оҥорохпун баарым. Онно эр киһи быһыытынан биир спорттан тэйбэккэ хасаабынан дальше күрэхтэһэ диэн үчүгэй буолуо этэ. Кыах баарына. Намҥа кэлэн мин, например, көбүөрдүүбүн. Көбүөрбүн обязательно нэдиэлэҕэ иккитэ үстэ иһин оҥоробун. Манна паарам элбэх көбүөргэ. Баһаҕа эрэ билэр тустууктар бааллар, манна бары алта-сэттэ буоламмыт дьарыктанабыт. Мин билигин кисээрэ дьарыктарыттан аата Мосты Севера диэн Саха сирин биир бастыҥ муоста тутар тэрилтэ аатыттан киирсэбин. Онно бу кэлээри турар Саха арена күрэхтэһиигэ кыттааччылары барыларыттан кыайыыны ылла. Үчүгэй бэлэми, доруобуйаны дьолооргуну.